Сунтаардаах ис дьыала отделын салайааччыта Анатолий Филатов үлэһиттэрин кытары көмө оҥоро канцелярскай паапкалары дьаарыстыыр. Бу хомуллубут паапкалар оскуола киирэр, үөрэнэр оҕолорго көмө буолуохтара. Личный состав манна бэйэлэрин өттүлэриттэн хамнастарыттан көмөлөһөммүт бу ылан оҕолорго туттарабыт үөрдэ-көтүтэ, потому что дьон семьялар дьиэ кэргэттэр туохтара финансалара арааһынай. Сунтаардааҕы дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмө буолар тэрилтэ «Помоги пойти в школу» акцияны тэрийбитэ ыраатта. Биһиэхэ буллаҕынан постоянно көмөлөһөллөр. Хунтаар улууһун кыдын хамыыһыйата отдел опеки баллар уонна буоллаҕынан МВД МВДлар ПДНнары кытта эмиэ хайыыбыт ыкса үлэлэһэбит уонна урбаанньыктартан биирдиилээн даҕаны бааллар урбаанньыктартан харандаастарбыт иис саара баар уонна сайдам. Урбаанньыттар эмиэ туора турбаттар, сыл аайы кырачааннарга таҥаһынан, туттар тэриллэринэн көмө буолаллар. Лена Гуринова быйыл ийэлэрин сүтэрбит, анал байыаннай дьайыыга сылдьар аҕалаах түөрт оҕолоох дьиэ кэргэн икки улахан кыыһын уонна уолларын бастакы сэнтээпкэ таҥыннарда. Кэлин ыһылларга били оскуолаҕа күүскэ тэрийии барар дии. Ону бу туспа специально хосулан үлэлэтэбин. Онтон быйыл эмиэ оннук гынныбыт уонна Ото быйыл икки оҕону таҥыннардыбыт дьэ. Үөрэн-көтөн бэйэлэрэ талан бардылар. Урбаанньыт Саара И быйыл иккис төгүлүн оскуола базарын тэрийэр. Кини эмиэ көмө оҥордо. Мин былырыҥҥаттан быйыл иккис сылын бу Хунтаарга школьный базар тэрийдим. А так ол не куоракка бэт үлээччибин ону быйыл былырыҥҥатта бile Хунтаарга хуоҕан иһин манна тэрийэммин үлэлэтэбин, үлэлиибин, үлэлээтим. Уонна бу били помоги пойти учиться диэҥҥэ школа диэҥҥэ оҕолорго быйыл рюкзак от бэйэлэр тугу хайыларын көрөммүн биэртэлээтим маҕан баанти кроссовка колготка диэн курдук. Сунтаар улууһун бары үөрэнээччилэрэ сахалыы моһуоннаах маннык улууспут дьарылыктаах биир кэлим таҥаһы таҥныбыттара быйыл үһүс сылыгар барда. Быйыл Туйгун тэрилтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар төрөппүттэрдээх 215 оҕоҕо бу маннык биир кэлим таҥаһы бэлэх уунна. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһа.